Andaba haciendo la despensa en HB y me encontré estas motitas de Hot Wheels. Esta Vespa Super Sprint. Está muy bonita, 90 dice supuestamente, me supongo que es, no sé si sea cilindrada 90 o de 1990. Está muy bonita la verdad. Y esta HW450F, creo que es marca Hot Wheels. Como ven, si me encuentro más las regalo. Pero estas, pues nomás tengo unas, entonces estas dos van a ser mías. Y voy a buscar más para dejarlas ahí por ahí, como las otras. Pero me gustó esta Off-Road y Ciudad, ¿no? Muy bonita. ¿Cuál te gusta más de los dos? Deja ahí en los comentarios.